Herkese merhaba. Si os preguntara de qué color es el norte, ¿sabríais responderme? Probablemente dependiera de la percepción personal que tuviera cada uno. Por ejemplo, si le preguntara a un español de qué color es el norte, pues seguramente dijera que es verde, porque aquí todo es verde. Pero los turcos antiguos tenían una percepción diferente, y digo antiguos porque hoy en día la mayoría de los turcos también desconoce este dato. Pero lo cierto es que tenían un sistema de colores asociado a los puntos cardinales. Y os voy a decir más, nosotros hoy en día y sin saberlo, seguimos utilizándolo. Así que si queréis saber de qué color es verdaderamente el norte, pues quedaros a ver este vídeo. En la antigua cultura turca, mucho antes de la llegada del Islam, cuando los turcos eran nómadas en las estepas asiáticas, los puntos cardinales y las direcciones eran un tema vital. Orientarse o no orientarse podía significar la diferencia entre la vida o la muerte. Así que dividir el mundo en 4 direcciones le daba mucho más sentido a sus vidas. Y decidir esas direcciones tampoco era tan difícil porque se basaban en el propio movimiento del Sol. Antes de que os empiece a contar qué colores corresponden a cada punto cardinal, me encantaría hacer un experimento. Si os apetece podéis pausar el vídeo aquí y escribirme en los comentarios con qué colores asociaríais vosotros el norte, el sur, el este y el oeste. Y vamos a ver si después coincide vuestra lógica con la de los antiguos turcos. Eso sí, tengo que aclarar que no solamente fueron los antiguos turcos los que utilizaron este sistema de colores, también lo hicieron los antiguos chinos, los mismos colores, pero ellos también les otorgaron un animal y una estación. Empezamos por el este, que en turco se dice Doğu, que era la dirección, el punto cardinal más importante para los antiguos turcos, principalmente porque por el este sale el sol, algo que no solamente para los turcos, sino para muchísimas otras culturas era primordial. En aquellos tiempos tan tempranos, la observación de la naturaleza estaba muy presente en sus vidas. El sol simboliza grandeza y eternidad, ya que muere y renace cada día. Además, los antiguos turcos creían que en ese trayecto que dibuja abraza el mundo. Nosotros también en nuestra cultura tenemos muy presente que el sol sale por el este. De hecho, nuestra palabra este viene del inglés antiguo y a su vez del proto-germánico y a su vez del proto-indoeuropeo, aus, y la podemos encontrar en palabras como aurora, que es esa luz dorada que precede a la salida del sol, por ejemplo. Pero es que además el este, que es el oriente, viene de la palabra latina oriens, que significa nacer, salir. E incluso en español utilizamos la palabra levante para referirnos al este porque es por donde se levanta el sol. Por cierto que en turco la palabra este, doğu, que ya os comenté, tiene la misma raíz que el verbo nacer. No sé con qué color habréis asociado vosotros al este. Yo, si tuviera que elegir, probablemente le hubiera puesto un amarillo, pero nada que ver. Los antiguos turcos y los antiguos chinos le dieron el color del king. Lo llamo así porque es que tiene ese nombre específicamente. No existe una traducción exacta, estaría el color entre el verde y el azul, lo que para nosotros quizás sería el color turquesa. Seguido en importancia, después del este viene el sur, que en turco se dice güney. Una vez que el sol nace, dibuja un semicírculo hasta que se pone y cuando llega a la mitad de ese semicírculo es el mediodía. Por eso al sur a menudo se le asocia con la palabra meridional, que viene del latín antiguo meridionalis y que significa que está en medio, mediodía. Y de hecho la palabra turca para sur, que os la acabo de decir, güney, lleva también en su raíz gün, que es día. Otra forma de referirse al sur en nuestro idioma es austral, que viene del latín austrum, y lo podemos encontrar, por ejemplo, en palabras como Australia, que son las tierras que están muy al sur. Y el dios romano para el viento sur se llamaba Austro. Pero para los antiguos turcos el color del sur era rojo. Y aquí se puede ver la importancia de este punto cardinal porque muchas tribus incluyeron el rojo en sus banderas. La tercera dirección según el movimiento del sol es el oeste, que es por donde se pone el sol. De hecho, en turco la palabra para oeste, batı, viene del propio verbo batmak, que significa eso, ponerse el sol. A menudo llamamos al oeste poniente por esta misma razón.
La palabra oeste nos ha llegado a nuestro idioma a través del inglés y del francés, pero parece ser que su origen estaría en el alemán antiguo Wester, que curiosamente tiene la misma raíz que el latín vesper, que significa tarde. Pero mucho más curioso es que esa raíz también se relaciona con la palabra griega esperos, que es de donde viene el nombre que los griegos dieron a la península ibérica, Hesperia, antes de que los romanos la llamaran Hispania. Y no me negaréis que la península ibérica está muy al oeste. También al oeste se le denomina occidente en nuestro idioma, que viene del verbo latino occidere, que significa caer, con la misma idea, es decir, que el sol cae, se pone por ese punto. Y de hecho, occidere también tiene el significado de perecer por esta misma razón. En la mitología griega, el dios del viento del oeste era Céfiro, que viene de la palabra griega zofo, que significa tenebroso, oscuro, por esta idea también de que al ponerse el sol pues quedan las tinieblas y la oscuridad. Y sin embargo, los antiguos turcos asociaban al oeste con el color blanco, que es todo lo contrario a oscuridad. Y terminamos con el norte, no menos importante, que en turco se dice kuzey. Nuestra palabra norte viene del protoindoeuropeo ner, que significa izquierda, porque el norte queda a la izquierda si te pones de frente al sol por la mañana. Por excelencia, el norte es lo opuesto al sur, que simboliza la luz, el sol. Para los antiguos turcos también era así, el norte simbolizaba oscuridad, la noche, aquellos lugares donde no llega la luz. Por eso lo llamaron kuzey, que viene de la palabra turca kuz, que significa sombrío, lugar donde no llega el sol, en contraposición, como ya os comenté, con la palabra para sur, que es güney, que significa gün, día, sol. He estado investigando y esto ocurre también en otras lenguas, como por ejemplo el húngaro. Pues habiéndoos dicho todo esto, no os sorprenderá que el color que atribuyeron los turcos al norte fuera el negro. Al principio del vídeo os dije que este sistema de colores ya no se utiliza y que la mayoría de los turcos hoy en día pues no lo conocen. Y sin embargo, tanto los turcos como el resto del mundo, incluidos nosotros, lo seguimos utilizando y sin saberlo. ¿Queréis que os lo demuestre? Según algunos estudios, los primeros turcos, cuando se establecieron en la península de Anatolia, nombraron a los mares que tenían alrededor según su cultura, es decir, siguiendo este sistema de colores, puntos cardinales que tenían. ¿Estáis ya haciendo algunas conexiones? Porque en el norte de la península de Anatolia hay un mar, que los turcos llamaron Karadeniz, y que nosotros lo llamamos en nuestro idioma y también en inglés de la misma manera que los turcos, el Mar Negro. Y si recordamos, el norte era negro. Vamos ahora al sur. ¿Recordáis qué color tenía el sur para los antiguos turcos? Que ya os digo que era rojo. Pues nos encontramos con el Mar Rojo, que los turcos le llaman Kızıldeniz. Sí que es verdad que algunas fuentes atribuyen el nombre del Mar Rojo al color de sus aguas, lo mismo que ocurre con el Mar Negro que os he mencionado antes, pero tengo que deciros que ya Heródoto se refería a este mar como el Mar del Sur. ¿Tan descabellado sería pensar que el Mar del Sur se tradujo posteriormente como el Mar Rojo? Y si nos vamos al oeste, ¿qué tenemos? Pues el Mar Mediterráneo, como lo llamamos nosotros, que viene del latín Mediterraneum, mar entre tierras, aunque los romanos lo llamaban el Mare Nostrum, el nuestro mar. En la mayoría de los idiomas hoy en día se utiliza esta denominación, mar en medio o mar entre tierras, pero los turcos y a veces también los árabes lo llaman Akdeniz, que significa mar blanco, porque el color del oeste es el blanco. ¿Y qué ocurre con el este, cuyo color era el turquesa? Bueno, pues esto está menos claro, la verdad. Por ejemplo, tenemos el lago Sevan en Armenia, que está al este de la península de Anatolia y que ya desde el siglo XIX en fuentes británicas y rusas aparece que el nombre turco para este lago era Gökçe, que significa azul cielo, azul turquesa, el lago azul. Otras fuentes que he podido consultar apuntan a que el mar azul de los antiguos turcos podría ser el mar Caspio, aunque hoy en día en turco moderno también se le denomina con este nombre, mar Caspio. Sin embargo, en un mapa de Irán del siglo XVIII hecho por Emanuel Bowen, aparece una entrada al norte del mar Caspio que está etiquetada como mar azul. ¿Podría ser que antiguamente a todo el mar se le denominara de esa manera?
Y ya para terminar, también he visto que otros autores apuntan a que ese mar azul turquesa de los turcos podría ser el mar de Aral. Pero lo más fascinante de este sistema, como ya os comenté, es que ha sido utilizado por otras naciones, no solamente por los turcos o por los chinos, por ejemplo también por los rusos. Y un ejemplo muy claro es el país Bielorrusia, que literalmente significa la Rusia blanca, y esto es porque queda al oeste de Rusia. Espero que os haya gustado este vídeo y os haya parecido interesante. Yo me lo he pasado increíblemente bien investigando sobre el tema y tengo que agradeceroslo a vosotros porque fue gracias a vosotros que pude saber que esto existía. Me lo dejasteis en los comentarios en un vídeo que hice en donde explicaba que los turcos llamaban al mar Mediterráneo Mar Blanco y me dijisteis por qué era, cuál era la razón, y prometí hacer un vídeo al respecto y aquí estoy. Ahora ya sabemos y podemos dar una explicación a la razón de por qué utilizamos nombres de colores para algunos mares, que quizá nunca nos habíamos parado a pensar antes, pero ahora sabemos que es gracias a los turcos. Por mi parte nada más, solamente espero encontraros en mi siguiente vídeo y que no me falléis.